Waking up next to you in the middle of the week. Never needed anyone to send me off to sleep. And I know I said go slow, but I can't hold back no more. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tokatuber'ları hayvanlarından tanıyacağız. Evet ve yanımda Tokalar Billam var. Selam hepinize. Bugün onunla birlikte bakalım kim kazanacak, hangimiz? Bence ben kazanacağım. Bence de ben kazanacağım. O zaman videomuza geçelim. Arkadaki ekip bize gösteriyor arkanızdan. Size de şuralara koyarız. Siz de bizimle tahmin edin bu arada. Ne kadar tahmin ettiyseniz yorumlara da yazın. Bu Tokalife Lia mı? Tokalife Mia mı? Evet Tokalife Mia. Evet zile de basayım hemen şöyle. Tokalife Mia. Evet doğru arkadaşlar. Burada bir sürü Tokatuber olduğu için kedilerim, köpeklerim var, onu bilmiyorum. Aklıma ne gelirse söylüyorum vallahi. Ben de pek bilmiyorum yani. Bir Tokatuber'ı tanıyorum ama hayvanlarında ne hayvanı falan var diye ben de pek hatırlamıyorum. Bir de bir sürü Tokatuber olduğu için cinsleri çok benzediği için arkadaşlar bazı Tokatuber'ların evcil hayvanlarını almamışlar ekipler. O zaman bir sonrakine geçelim. Tokalife Lia. Lia Tokalife. Basınca diye. Tokalife Lia. Evet doğru çünkü biliyorum, hatırladım. Evet kaç olduk bu arada? 1-1. Tamam. Kim ki bu? Ginna mı? Güler mi? Evet gülermiş. Evet 2-1. 2-1 değil mi? 2-1. Arkadaşlar belki ben sondan patlarım ha. Ne dersiniz? Geçelim bakalım. Bu Sidra. Şöyle zile de basıyorum. Sidra. Ya of ama 3-1 oldu. Mary'nin mi kedisiydi bu? Evet Mary'nin kedisi. Doğru mu? Doğru bak. 2-3 oldu. 3-2 oldu. Bakalım. İşte bir dakikini de ben bulacağım. Tekna'nın köpeği. Doğru mu? Evet doğru biliyorum cümleler. Ne zamandır belli köpekleri yani biliyorum. 3-3 oldu arkadaşlar beraber. Dice yok. Dice'nin köpeği bu değil de. Bu King. Tokalife King. Evet yaşasın işte. Doğru. Villam'ın köpeği. Ya oha ben bile kendi hayvanımı tanıyamadım. Ben nerede görsem tanırım, köpeğiniz vallahi boyum kadar yani. Ginna mı? Ginna'nın mı kedisi ne bu? Evet Ginna. Doğru. Dice gidin yeni köpeği mi bu ne? Evet Dice bu arada zilede şöyle basayım Dice. Layla yoluna girin köpeğe. Ya bak o zaman sen benim köpeğimi bildin, ben senin köpeğimi bildim. Evet arkadaşlar kapanışı da benle yaptık. Bakalım şimdi kaç olmuşuz. Evet kaç olduk, şöyle kalkalım. Bir farkla. Evet. Bir farkla. Evet. Bir farkla. Bir farkla. Ya hadi yönetmen artık sen kendini Acun falan mı zannettin? Bir farkla. Tamam be Allah Allah, biz de biraz şey var. Bir farkla Luna kazandı. Yes, ben kazandım.
Ya of ya. Kanka seni hep böyle şeylere çağırırım, merak etme. Sen kazansın bir dahakine. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve bu tarz videolarımdan haberdar olmak için zili de çalın. Bay bay.